Oke, langsung saja tutorial cara ganti CPU Mi Pad 5. Pertama kita jumper dulu test pointnya supaya CPU nya itu tidak kelok. Terus tambahkan plug. Sebelum dipasang CPU nya, untuk cara nambahkan plugnya saya pakai cara ini. Saya katakan dulu semuanya pada semua sisi jalur CPU nya. Terus sesuaikan titik test pointnya, itu ada 3 garis arah panah atas sebelah kanan. Kita blower secara merata. Kalau dirasa sudah mulai lengket, kita tambahkan lagi plug. Tambahkan lagi plug sedikit. Kalau sudah mencair secara merata, kita goyang supaya timahnya menempel secara sempurna. Setelah terpasang, kita ratakan lagi punggung dari CPU nya untuk pemasangan RAM. Kita ratakan lagi pakai good weight. Setelah itu bersihkan. Setelah bersih, kita kasihkan plug lagi secara merata. Lalu kita posisikan RAM. Terus kita blower. Kalau sudah ada pergerakan, artinya timahnya sudah mencair, lalu kita goyang-goyang. Kita goyang-goyang sedikit ya, timahnya merata. Lalu kita dinginkan pakai kipas supaya lebih cepat. Oke, semua sudah terpasang. Kita pasang ke mesinnya, ke badannya dulu. Ini untuk pertama saya tidak pakai CD dulu karena cuma untuk menghapus partisi lama. Oke, kita buka UP book. Kita colokkan ke PC, wajib detect ya. Ini sudah detect. Kita pilih Qualcomm, Xiaomi, Mi Pad 5. Lalu kita identify. Kita centang show all partition. Dan kita centang partisinya, lalu kita erase. Setelah itu kita pilih full erase include both. Setelah itu kita cabut lagi baterai dan jumperan test pointnya kita cabut juga. Setelah itu kita pasang baterai, pasang LCD nya juga. Ini walaupun tanpa test point, kita colok PC nya otomatis detect 9008. Jadi tidak usah test point lagi, langsung kita colok. Sudah detect, kita pilih partisinya, sudah saya masukkan di file OP book, langsung kita flash. Jangan lupa partisi persisnya dicentang secara manual. Ini saya percepat saja karena lumayan lama.
sampai selesai. Ini sudah selesai, kita tunggu. Kita bentuk pakai casan. Kita cabut dulu dari PC, kita colok pakai casan biasa untuk memancing. Biasanya agak lama ya, sekitar 1 menitan, lalu muncul logo mie. Setelah muncul logo mie, dia akan stuck passboot. Nah, untuk langkah selanjutnya kita flash lagi pakai unlock tool dengan file yang sama, file global yang terbaru. Di sini Mipet ini cuma WP only ya, jadi tidak usah WP email. Jadi tinggal plus file global lewat UVbook, terus pakai, setelah itu hidup masuk password, plus lagi pakai unlock tool. Kita cari ini. Kita tunggu. Habis ini kalau sudah selesai, kalau yang lama biasanya langsung ke menu. Oke, ini sudah selesai. Untuk prosesnya emang gagal ya, karena emang sudah masuk sebelumnya di UVbook. Ini kita tunggu loadingnya. Bagi teman-teman yang ingin tanya-tanya silahkan di komen, atau yang ingin service bisa juga nanti chat pribadi saya. Bisa juga untuk dikirim-kirim kalau di luar daerah. Untuk filenya ini mudah saja ya, tinggal cari file global yang terbaru di Google juga banyak. Kita tunggu sampai masuk menu awal. Ini sudah masuk, kita setting dulu.